Hey guys, let me just show you this one quick song, okay? And that'll be it. I'm using Mixcraft to record this song, so yeah. Hope you guys like it. It's just like a 2-minute preview of the song, or more like 1 minute, okay? See, I didn't even finish it yet. I'm still in the middle of it. But anyways, here it goes.